Alþjóða heilbrigðismálastofnunin lýsti fyrir dag yfir alþjóðlegu neyðarástandi í heilbrigðismálum vegna faraldurs apabólu. Þetta er hæsta stig yfirlýsingar sem stofnunin getur gefið út. The outbreak has continued to grow and there are now more than 16,000 reported cases from 75 countries and territories and 5 deaths. In light of the evolving outbreak, I reconvene the committee on Thursday of this week to review the latest data and advise me accordingly. Gebrejesus sagði ljóst að faraldurinn hafi breiðst hratt heiminn og að lítið sé vitað það hvernig hann hefur dreifst. Því hafi stofnun ákveðið að lýsa yfir neyðarástandi. Það augljóst að hann verður vandað sem siglinga fara inn í kjarasamninga í haust með verðbólgunni í hæstu hæðum, segir viðskiptaráðherra. Allar aðgerðir verði að miða að því að halda kaupmætti. Hún segir gríðarlega mikilvægt að ná tökum á verðbólgunni á næstu 6 mánuðum. Ertu bjartsýn á að það takist? Já, ég bjartsýn á það vegna þess að við gripum strax til ákveðna aðgerða eins og ég nefndi er að segja Seðlabankinn, fjármálastöðuleika nefnd og ásamt ríkisfjármálunum. Og svo auðvitað kemur það núna í ljós þegar við sjáum næstu tölur og þar næstu tölur hver þróun er. Það tekur ákveðin tíma að kæla fasteignamarkaðinn. Tugir þúsunda tonna af bergi á hægri hreyfingu í Krýsuvíkurbjargi eftir að sprungur mynduðust þar vegna jarðskjálfta undanfarin ár. Djúp sprunga hefur myndast nokkru vestan við gamla vitan á bjarginu og rétt fyrir neðan vitan stór bergfylla að klofna frá. Það opnuðu sprungur þarna þegar jarðskjálftarna voru þarna 2020 og 2021. Það voru svona nokkrir jarðskjálftar sem fóru yfir 5. Og það svona losaði mikið og í kjölfari þá voru sett upp merkingar sem vöruðu við auknurhrunni hana á þessu svæði. Druslugangan, samstöðuganga með þolendum kynferðisofbeldis, var gengin á 9 dag eftir 2 ára hlé vegna kórunuveru faraldursins. Það var baráttu andi í miðbænum þegar druslu landsins komu saman og gengu fylktu liði frá Hallgrímskirkju átt að Austurvelli. Áhersla var lögð á valda ójafnvægi í ár en baráttukonur tóku til máls á Austurvelli. Þar á meðal Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Við erum bara komið ógæð á því að kerfinu í samfélaginu er ekki að standa með okkur, er ekki að standa með þolendum, þannig að við þurfum að standa saman og sína samstöð og segja nei gagnvart þessu óréttlæti. Komið nóg. Kæramál og heilsuefling eru helstu baráttumál eldra fólks, segir formaður Landssambands eldri borgara. Hann segir ljóst að kerfið ráði ekki við nýjar kynslóðir eldra fólks og því lykilatriði að efla heilsuvitund. Hann vill afnema öll aldurstakmörk allra stétta til vinnu. Baráttumálin breytast og jafnt og þétt. Það er náttúrulega kjaramálin eilíflega og betrum bætur á hérna, öllu umhverfi, heilsu ebling, við erum að taka þátt í því mjög föstum tökum, að ebla heilsu og heilsu vitund með heillar kynslóðar sem eru að koma inn í þetta kerfi. Við erum að reyna að forða þessum svakalegu brotsjóum sem eru að dynja á kerfunum okkar sem greinlega þola það ekki. Lars Emil Jóhansen, fyrrum formaður grænlensku landstjórnarinnar, segir mikilvægt að grænlendingar fái aukna sjálfstjórn í utanríkis- og öryggismálu. Ég með þessu diskussjón om ressourcerne í Grønland, det jo altså en ongoing process, der har været i mange år. Vi bor i et rigt land, men vi mangler penge. Altså det passer jo ikke rigtig sammen, altså fordi vi er bange for, nogle af os er bange for at bruge vores ressourcer, Altså, det kræver, at vi træffer nogle beslutninger, der gør, at vi bliver økonomisk stærkere, end vi er i øjeblikket. Já, það hæglætis veður áfram á morgun. Það verður frekar skýjað í fyrramálið og svona víða þokumóða eða þokubakkar við ströndina og jafnvel þokusúld. Svona þess að byrja með en síðan svona þegar líður á morgunin þá brotnar þetta upp frekar eins og gerði í dag og gæti alveg sérst í sólar. En síðan myndast líka einnig síta í skúrir eins og í dag hefna, og aðlátt á sunnan til landinu. En á mánudaginn einnig kemlíkt veður en það svona þyknar kannski heldur meira upp.